يلا شوف هذا ما فوته خلنا ناخذه وعليك يا علي. يلا يطلع ها شوف خلنا ناخذه. صدق حسين ما لقيته وين لقيته؟ طيب يلا حسين هلا بالصبطين. It's a major problem that many around the world may not know exists in Iraq, flamingo poaching, but it seems to be a growing trend. On Tuesday, December 27th, Iraq's Water Resource Ministry condemned illegal poaching activities targeting the pink birds in the southern parts of the country, particularly Ahwar. Ahwar became a UNESCO World Heritage Spot in July this year. At the time, the UN agency described the region as a, quote, refuge of biodiversity and a, quote, relict landscape of Mesopotamian cities. The Water Resource Ministry said the flamingo poaching there is, quote, inappropriate and at odds with Iraq's international commitments, especially with Ahwar enlisted on the World Heritage List. On Thursday, 2 days after the ministry's denouncement, environmentalists in southern Iraq gathered to protest the illegal practice. Dozens demonstrated in ادخال, calling for increased protection for the birds. For Newsbeat Social, I'm Molly Real. لا من تقول ايش كلمات تنقر؟ ها عمي والله الله انت ويا اخوه حتى اللبسه نفس اللبسه. اي والله اف وما اف ماكو. راح اخليه ينقر الموبايل. ها طبعا هذا الكوم همين دهجوا. ها عذيان تعال هذه. ايه شو اسوي. بسم الله الرحمن الرحيم. اتحدى الصيادة الموجودين هنا بالبصرة يعرفون لهذا الطير شنو. تقدر تقرب الصورة عليه، قرب الكاميرا عليه. هذا الطير طبعا هذا ياكل الاسماك. خاف ما حد شايفه. احنا نسميه جار بس بالدول البلشون الابيض. هذا هاي مرة جن عليك دبيت 5 من عندها. شنو مطق؟ ايه بس طقه صاج ميته. السلام ورحمة الله. كان عبرد. يمشي له دخال. دخال. شوف هذا سوى فيه. واحد ما مشي. حنطة ناقعة كل شيء ياكل.